He o, kapa thin tin lha masa a tu lha a kachapa thin tin ati le. He, kahet ta chu, napu napa va bolkhel nanei a kelcha kikhap khat in kihol in nang kin nasuhtheng pi vinge. Kelcha nahol uva. Ilhang langa, Koite kom langa, kho khat na jong kelcha in ana suhtheng chai chai uva, akho uva kema kache hon. A in vel uva chu thil hon kelcha lu chu atop uva jan le mu mu a lhau. Oi apun, na pha pharap ve tha be kit uvin e. Pastor pa nei tha sa u ahin. Kelcha luchang chu akikhap khat kahol uvin. In vel a thi kathe uvin, kapu kapa chonset ngaidam kana kithum u le. Tuin khat chacha ka imu thei ta hih ve. Jan le ka in vel uva mi alhai jin, kelcha thi jong ana thang ji e. Hung jao mai thei u chu chite lai ta. Oja pun tha be kit uvin namai khau chu me ti. Ai ti pouva vision gaova kilhem a, kelcha thisan chun napu napa chonset angaidam thei le, Jesu chu nang dinga hung nailou chu. Kapu kapa chonset, kanu oi sunga pat a kachonsetna chu, kum 2000 masanga Nazareth Jesun Calvary Cross a asop theng ta. Tuna bong thisan, kelcha thisan, vohcha thisan a chonset ngaidam nam lou. Kithai ni ava set le kichai. Ahivanga, sa ichi vanga, khosun neo ho loi khun khat pa kho neh kit lou chu. Khat pa neh ji uva kho ma kin. Kin kasei chu. Satan lhutna sese chu kol a kichom lha uvin athi gam tauve. Ahon chang uvin. Khopi sunga min kul a hen ho sunga lut ngai ta. Ahi chu chu hung nou keu va, ineh u chu me thing ho chu. Satan lhutna sese chu kol a kichom lha gam u ta chu.